tol. Napakaangas. Yan ang pormahan tol. Tara, simbang gabi tayo tol. Ang kampanay tuluyan nagkikising ang bendesyon. Napakaangas tol. Best ka, simbang gabi ka tol. Tapos, hard that tol. Outfit check tol. Outfit check. Safety shoes napakaangas. Naka-safety shoes ka magsisimba, di ba? Angas tol. Outfit check tol. Tapos, may susi ka ng kotse. Napakaangas talaga tol. Outfit check. Outfit check. Sabay baliktad ang yung damit. Outfit check tol. Napakaangas. Simbang gabi na tol. Siyempre kailangan may dala tayo tol. Outfit check. Malupit. Kawali tol. Hampas mo sa natutulog mong katabi nagsisimbang gabi tol. Outfit check tol. Napakaangas. Outfit check. Meron pa. Kaldero tol.